Usuario di 24ora.com, nos ta for di San Nicolas pa trece loke ta trata e parada di luz. Esaki ta e siguiente parada cu nos Carnaval 72 ta ofrece. Cu by the way, laga nos papia un tiki di dje cu a cuminsa for di aña 2000. E parada di awe ta e di 26 edicion. Esaki ta un idea di Janine Rodriguez, kende a cuminsa cu esaki for di aña 2000. Aruba, nos ta bay presenta e di 26 edicion a traves di 24ora.com. Laga nos disfruta di e tremendo parada, Parada di Luz di San Nicolas. Awe nos tin un mas o menos un 110 personal riba pia. Corda, no ta solamente esnan den carnaval so, pero nos tin esunnan cu ta handle e faya bohaya, nos tin verkeer, nos tin e parti di MA, que men diferente, nos parti administrativo tambe y nos mobile commando, plus nos tin nos commando kamer tambe, que men tur hende ta in place, mas o menos 110, y na unda cu nos por bisa pa awe nochi. Nos ta cuminsa net 8:01. E ta bayendo trankilo pa duna tur hende oportunidad pa stel up y asina cu nos por pone tur hende riba caminda y despues tur hende por disfruta di e carnaval awe nochi. Awe nochi nos tin 1800 participante, anto nos ta cu un carosa cu nos reinanan, nos tin dos banda, varios bar. Nos tin dos banda. Awe nochi nos ta bin cu Groove Masters y Infusion. Pa paradanan grandinan si nos ta bay tin tres. Cual ta boso tema di awe nochi? Awe nochi nos ta bay cu Cowboy Fantasy. Men tur hende haya un jacket di nos cu un patch y nan mes haci nan mes un Cowboy Fantasy. Cuminsa super na ora, nos a ranca sali net 8 or. Shete grupo riba caminda, nos tin nuebe banda riba caminda, un brass band compañando nos. Kebe mi ta kere pueblo di Aruba ta bay ricibi awe un tremendo parada di luz. Bisa bera mi no a pasa riba dje, pero cada grupo ta bini den gran forma. Bo tin manera, por ehempel, TOB, bo ta papiando di TOB por lo menos un mil y algo persona cu ta riba caminda. Champagne tambe sin duda ta riba 1000 persona. Keme nos ta papiando di un suma basta razonabel cu ta bay ta awe riba caminda. Mescos cu playa, un ambiente y aki riba nan normalmente ta acostumbra cu nan ta disfruta hopi mas. Keme awe bo por spera hopi mas ambiente di loke bo haña djasabra ka pasa. Djasabra tabata un tiki mas luho, keme nan ta un tiki mas netjes pa loke ta nan bailamento, nan presentacion, pero awe bo por conta cu tur hende ta bay disfruta di loke ta para di luz. Cu ambiente total di ora nos a cuminsa di grupo numero 3 gozando y bo ta wak cu ambiente grandi ta biendo asina faltando hopi hende ainda pa yega. Awe nos tin 2000 participante cu ambiente, nan a yega trempan awe nan ta cayente pa celebra San Nicolas. Si, esaki ta nos prome salida como parada di luz. Nos ta contando cu mas o menos di 250 pa 305 hende ongeveer. Bueno, manera bo por wak awo ke nan nos ta den nos prome salida, mañana dushi, di lova, bo scuchando e tremendo. Ambiente ta hopi bon, hopi bon mes. Marcela, apenas el a caba di cuminsa, e men warming up. Pero ta hopi bon. Con ta ki ambiente ki? Super bon, nos a caba di sali, dus nos tin un parada largo largo pa bay. Awe nochi nos tin 300 participante. Un banda ta acompañando boso? Duro di mes, di mes, duro, duro y dushi. Bon, hopi bon mes. Nos ta, nos tema ta cromatica. Nos tin 205 participante den e parada den dia. Dus hopi trabou, pero contento si, carnaval ta nos bida. Well, e grupo ta Plain Stones, Pica Piedra, bo mesa Yabba Dabba Doo, having a good time, en awor ki nos a cuminsa ke men bo ta great. Cuanto participante boso tin? 300. 300 participante. On. Cuanto aña boso ta bayendo? Royal awoki ta 16 aña. 16 aña constant. Pero como grupo mes con banda ta 32. Bo mesa old school. Bon, asina aki nos a presenta bo Parada di Luz 2026, 26 edicion di Aruba su Carnaval 72. Tabata boso amigo servidor Eduardo Elorbe, tras di camara nos amigo Diego Lugo. Nos ta prome den noticia.